Hola, hola, les habla su anfitriona La Chancleta y como vieron en el título de aquí abajo, hoy les voy a dar más o menos como un tour por mi granja. Hoy vamos a jugar este juego, pues ni modo que juguemos un árbol, ¿verdad? Vamos a jugar este juego que se llama Family Farm. La verdad es que ya tenía ganas de hacer este canal. El canal de videojuegos, juegos La Chancleta. Y pues la verdad es que no voy a hacer juegos así que digan, no, super wow, juegos, super pro. Voy a hacer nada más, ahorita estoy enfocada en Dragon City y en Family Farm. Así que díganme en el próximo video si quieren que saque otra vez Family Farm o si quieren que saque Dragon City. Aquí en Family Farm pues la verdad es que estoy muy bajita. Voy en el nivel 20, la verdad es que no llevo mucho tiempo jugando. Por eso es que estoy muy... como que no tengo tantas cosas. Y pues les voy a dar más o menos un tour por mi granja. Ups, perdón. ¿Qué es lo malo de tener todo junto? Así que empecemos con el tour. Aquí están mis parcelas, o sea, aquí es donde planto las plantas. Aquí es donde planto mis cultivos. Ahorita tengo caña, uva, centeno, zanahoria, lavanda, tomate, centeno por aquí, uva más uva, arroz, pepino y más caña. Aquí está mi casa de mariposas, aunque todavía me falta césped, me faltan 3 de césped. Ya no voy a pedir. Genial. Aquí tengo mi colmena de abejas, un espantapájaros y mi reloj solar. Aquí tengo un adorno, son unos troncos de madera, porque aquí están pues los árboles. Aquí tengo mi sirope de arce. Bueno, se llama arce, pero da sirope de arce. Aquí tengo mi naranjo, mi manzano. Aquí tengo, mi cerezo de Gisela, árbol de lichi. Aquí está otro manzano. Y aquí tengo mi cerezo. Aquí al lado tengo el área de máquinas. Esto es el área de máquinas. Y aquí lo primero que vemos es mi mascota. Tengo un labrador macho. Y aquí están los cofres, que tengo que darle clic pues para que desentierre el cofre y que pues me dé un tesoro. Aquí tengo mi centro de turistas. Para los que no saben, el centro de turistas tiene que estar conectado a un camino y con la casa pet. Aquí tengo mi máquina de accesorios para mascotas. El único accesorio que es el collar que tiene este men. Aquí tengo mi molino, mi máquina de hamburguesas, máquina de zumos, máquina de pan, máquina de queso, máquina de mermelada, máquina de vinos, mi ruleta de la suerte. Aquí tengo mi máquina de salsas. Aquí tengo decoraciones, estas son pajas, bala de heno y una pala. Aquí tengo el área de animales, tengo poquitos también. Tengo una vaca limón creo que se llama. Ay, no puedo ver su nombre, le di de comer. Esta me da carne de res, mi vaca búfala, esa me da leche de búfala. Mi vaca holandesa, esta me da leche normal. Mi conejo de Angora, creo que me da lana, no me acuerdo. Aquí tengo mi oveja, esta me da lana, esta sí me da lana, esa no me acuerdo que me daba. A ver, vamos a ver. Que me daba ella pelo de Angora. Aquí tengo mi pavo real, eso tampoco sé qué me da. Y aquí tengo a mi pato que me da huevos de pato. Y pues ese es todo el tour por mi granja. Y pues la verdad es que el video es muy cortito, pues porque no hay mucho que enseñar. Bueno, les voy a enseñar mi almacén para hacer el video más largo. Intentaré que los videos de juegos duren 10 minutos. No creo que se pueda, pero intentaré. De cultivos tengo 12 de maíz, 9 de pepino, 8 de pasto,
6 de tomate, 5 granos de café, 6 uvas, 5 uvas blancas, 13 de trigo, 17 de trébol, 3 de caña, 9 de avena, 7 de centeno, 14 de girasol y 12 de fruta del amor. De los cultivos que me dan mis árboles, tengo 3 sirope de arce, 3 cereza de gisela, 8 manzanas, 2 cerezas, 3 naranjas y 2 lichis. La verdad es que tenía muchísimos más cultivos y muchísimos más cultivos, bueno, de los dos, de estos cultivos y de los que me dan los árboles. Nada más que no tenía dinero y tuve que vender todo lo que tenía en mi almacén. Lo que me dan mis animales, ahorita tengo 3 de carne de res, 4 de leche, un huevo de pato, 13 de miel y una lana. De lo que me dan mis máquinas, 2 de harina de trigo, 10 de mermelada de cereza, 21 de ketchup y ya. Y de comida pues ahorita no tengo nada. Y pues creo que eso va a ser todo lo que les mostraré en este video, pues porque es mi primer video de pues juegos. Y pues va a ser todo lo que les enseñaré al momento. Déjenme ver si encuentro algo más que mostrarles. Pues creo que no, que ya no tengo nada más que mostrarles. Así que pues creo que este ha sido todo el video de juegos. Y pues si tienen alguna duda sobre el juego, no sé si no saben cómo comprar algo, no saben dónde conseguir algo, así, pues avísenme, déjenme en los comentarios. Creo que al principio dije que ya tenía ganas de hacer este canal de juegos. La verdad es que creo que este video lo publicaré en mi canal normal, el de la chancleta, porque todavía no descubro cómo hacer un segundo canal de mi misma cuenta. Así que pues veremos si lo subo en mi cuenta normal o en otra cuenta que haga de videojuegos. Bueno, no de videojuegos porque eso necesitaría grabar la tele y pues no sé cómo grabar la tele, pero sí de juegos de celular o computadora o así. Y antes de irme, de veras se me olvidó dejarles el eDay, algo así se llama. Añadir. Bueno, miren, aquí para añadir vecinos en tu granja tienes que poner un eDay. Mi eDay es FFUXEBG, todo con mayúsculas, para por si gustan me añadan. Y también porque necesito un vecino urgente, porque necesito completar esta misión, necesito tener 5 vecinos y no sé cómo otra manera de añadir vecinos en el eDay. Así que no olviden agregarme y si tienen alguna duda sobre el juego, dejármelo en los comentarios. Y antes de irme, les quiero mandar saludos a César Gamer Co y a LOL, creo que está 101XD, algo así. El chiste es que se llama Mauricio. Hola Mau. Y la nueva técnica para mandar saludos va a ser que yo cuando edite el video, que pues no va a estar tan editado que digamos, voy a poner unos emojis en cualquier parte de la pantalla y ustedes tienen que comentar esos emojis más una frase, como que una frase que vaya con el emoji, y lo comentan y así les mandaré saludos. Creo que en este video no pondré ese emoji, pero lo puse en el video pasado. Así que no olviden suscribirse, darle like a este video y comentar. Si quieren que para el próximo video haga de juegos, haga un video de Dragon City o otro de Family Farm. Así que, bye. Déjenme terminar de grabar. Ahora sí, bye.